Halo guys, welcome back to my channel di Asara TV channel YouTube. Oke guys, pada hari ini saya akan mencicipi makan khas Indonesia cemilan, yaitu ada basreng bakso goreng. Tapi ini bakso gorengnya beda daripada yang sebelumnya karena bakso goreng ini pakai saus guys, saus sambal, saus cabai yang pastinya enak banget dan pastinya menggugah selera untuk kita makan pada sore menjelang malam hari ini. Oke guys, jangan lupa like, subscribe untuk channel YouTube ini, Asarel TV channel YouTube. Makasih guys. Ada ini dia basreng pakai saus cabai. Wah, mantap. Happy weekend semuanya.